Ҫулҫӑсем саланнӑ вӑхӑт та иртет. Сарӑ ҫулҫӑ ӳкрӗ, вӑл часах типет. Пирӗн иртнӗ кун та тепӗр хут пулмасть. Манӑҫми ачалӑх шел те таврӑнмасть. Аван хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Юратнӑ атте, хаклӑ мӑшӑр, сумлӑ асатте, кукаҫи, хисеплӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Матак ялӗнче пурӑнакан Лазарь Степанович Матюкин юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче хӑйӗн 90 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Ҫӗршыври ытти пин-пин вӑрҫӑ ачи пекех ҫӑмӑл пулман пурнӑҫ аттемӗрӗн. Пурнӑҫӗнче йывӑрлӑхсем нумай пулнӑ пулин те вӑл нихӑҫан та пуҫне усман. Мӗн ачаран ӗҫ тӗлне пӗлсе ӗҫчен те пултаруллӑ ҫитӗннӗ. 12 ҫултан тӑван колхозра вӑй хунӑ, ҫитӗнсен бригадир пулса ӗҫленӗ. Унтан сельпора нумай ҫул тӑван шкула лашапа ҫӑкӑр турттарнӑ. Кайран шкулти кочегар ӗҫӗнче тӑрӑшса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ ветеранӗ, тыл ӗҫченӗ ятсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Маттур каччӑ, ялти купӑсҫӑ, 1952 ҫулта чун килӗшнӗ хӗрпе Елизавета Николаевнӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса, тӑватӑ ывӑлпа тӑватӑ хӗре пурнӑҫ парнелесе юратса ҫитӗнтернӗ. Тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ. Пурнӑҫа хаклама, ӗҫе юратма, тӑвансемпе туслӑн пурӑнма, йывӑрлӑхра пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентсе ӳстернӗ. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ вӗсене. Шел, аннен ӗмӗрӗ ытла кӗске пулчӗ. 1998 ҫулта вӑл пиртен уйрӑлса кайрӗ. Пурнӑҫ вара шамаллах шӑвать. Халӗ атте Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Людмила Павловнӑпа 23 ҫул килӗштерсе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Пахча тулли тӗрлӗ ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, ӗҫрен хӑраса тӑмаҫҫӗ. Вӗсен хуҫалӑхӗ ҫирӗп, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ, телей сунса ӑсатса яраҫҫӗ. Эпир аттене чунтан тав тӑватпӑр, ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса вӑй-хал, тулли телей, юрату, килӗшӳ сунатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ан чирле, Турӑ малашне те упраса тӑтӑр. Ачусенчен, мӑнукусенчен яланах пархатар курса тӑмалла пултӑр. Ӑшӑ салампа ачусем, мӑшӑру, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, 15 мӑнуку мӑшӑрӗсемпе, 15 кӗҫӗн мӑнуку, тӑхлачусем, мӗнпур тӑвану. 1957 ҫулхи юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Бугульма районне кӗрекен Карапаш поселокӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Хайдарович Паймухин 65 ҫул тутарчӗ. Шкул пӗтерсен вӑл икӗ ҫул салтакра пулнӑ. 1978 ҫултанпа Набережнӑй Челны хулинче пурӑнать. 1981 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче Регина Петровнӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Пӗр ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Монтажникран прораб таран ҫитнӗ, ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе хӗрӗ ҫулла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, мӑнукне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче мӑшӑрӗн шӑллӗн Сергей Петрович Даниловӑн 55 ҫулхи юбилейӗ пулчӗ. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Ҫӑкаллӑ Явӑшра пурӑнать. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчех Константин Петрович Паймухин 35 ҫула ҫитрӗ. Ҫак самантпа усӑ курса вӗсене саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗ Кирилл, Таньӑпа Петя Паймухинсем. Пире никам та пулӗ Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗр ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватера души! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хаклӑран та хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑра Вӑрнар районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Эльвира Геннадьевна Татаровӑна савӑк та ырӑ ҫуралнӑ кунӗпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, кӗрекӳ яланах тулли пултӑр, чӗннӗ хӑнасем килсех тӑччӑр. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе лайӑххи анчах пултӑр. Хурлӑха та, савӑнӑҫа та юратнӑ ҫынсемпе пайласа пурӑнсам. Тавах сана ырӑ та уҫӑ кӑмӑлушӑн, ӑш-пиллӗхӳшӗн, вырӑнлӑ сӑмахпа та, усӑллӑ сӗнӳ-канашпа та, ӗҫпе те пӗрмаях пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Ҫывӑх ҫыннусен ҫитӗнӗвӗсем, хисепӗ сана пурнӑҫра хавхалантарса, вӑй-хал парса тӑччӑр. Чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр, илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил-вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче пурӑнакан Раиса Анатольевна Федорова юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 55 ҫул тутарчӗ. Вӑл пилӗк ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ, чи кӗҫӗнни пулнӑ. Вӑтам шкул хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх педагогика институтне ют чӗлхесен факультетне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫре пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 32 ҫул ачасене вӗрентес тата воспитани парас ӗҫре тӑрӑшать, ют чӗлхесем вӗрентет. 20 ҫул ытла директор ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ. 2009 ҫулта президент грантне тивӗҫнӗ. Унӑн хисеп хучӗсем, дипломсем, тав ҫырӑвӗсем нумай. 1990 ҫулта кӳршӗ ял каччипе Гурий Ивановичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Татьяна хӗрӗ Мускаври Плеханов ячӗллӗ экономика университетне пӗтернӗ, Мускавра пурӑнать. Иван ывӑлӗ Хусанти юридици институтне пӗтернӗ те халӗ Шупашкарта ӗҫлет. Раиса Анатольевна ялта мӑшӑрӗпе, пӑянамӑшӗпе пурӑнать. Пушӑ вӑхӑтра сад-пахчара ӗҫлеме кӑмӑллать. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫутӑ кун-ҫул, ырӑ кӑмӑл, вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Малашне те тӑван килтерекне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Сӑн-питре яланах ӑшӑ кулӑ ҫиҫтӗр. Эсӗ пирӗн тӑван килӗшши. Эпир сана юрататпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эс пурришӗн аслӑ Тура тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, тӑванӗсем. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла. Анне мана курма хавас, Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, Мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах Сана эп кӳрентернӗ пуль, Ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Шел вӑхӑт васкаса иртет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах. Юратнӑ аннене, асаннене 1952 ҫулхи юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Исемпел ялӗнче пурӑнакан Елизавета Никандровна Сергеевӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Вейгетовӑна, 70 ҫул тутарнӑ ятпа вӑрӑм-вӑрӑм ӗмӗр, алмаз пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Елизавета Никандровна мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен медицина сестри пулса ӗҫленӗ. Халӗ те тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, пахчара чечексем ӳстерме юратать. Вӑл ҫыхнӑ тӗрлӗ япаласем пирӗн кил-ҫурта илем кӳреҫҫӗ. Анне, санӑн куҫу телейпе ҫиҫтӗр, питӗнте яланах йӑл кулӑ пултӑр. Пурнӑҫ лайӑх туйӑмпа, шанчӑклӑ туссемпе, савӑнӑҫлӑ кунсемпе тултӑр. Юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Елизавета Никандровнӑн мӑнукӗ Давид 14 ҫул тултарса паспорт илчӗ. Давид, сана та ҫирӗп сывлӑх, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Сирӗншӗн яланах хӗвел ҫутаттӑр, кайӑксем янӑравлӑн юрлаччӑр, пуҫ тӑрринче таса пӗлӗт пултӑр. Килте вара яланах телей те ӑнлану хуҫалантӑр. Сире сыхласа тӑракан ангелсем ырӑ мар ҫынсенчен тата хурлӑх ӳкесрен май пур таран сыхлаччӑр. Сире кашни кун кӗтмен тата питӗ кӑмӑллӑ хыпарсем савӑнтарччӑр. Ҫуралнӑ кунхи шухӑш-кӑмӑл ҫулталӑкӗпех сирӗнпе пӗрле пултӑр. Алина Войгетовӑна аппӑшне саламласа анне юррине юрлаттарасшӑн. Саламлаканӗсем хӗрӗ Светлана, ывӑлӗсем Андрейпа Александр, кинӗсем Светланӑпа Луиза, хӗрӗвӗсем Александрпа Эдуард, мӑнукӗсем Димӑпа Виктория. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑр пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чыши, Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе куллен пуятпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Аннеҫӗм, ӳстернӗшӗн тав сана. Эс пуш хирти ҫӑлкуҫ, эс ҫутӑ ҫӑлтӑр. Асрах упратпӑр пиллӗ сӑмахна. Сан пурнӑҫра телейлӗ кун ҫеҫ пултӑр. Аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Геннадий Васильевич родился 12 октября 1947 года в селе Батрево. Отец Василий Ильич и мать Валентина Зиновьевна всю жизнь проработали учителями в батревских школах. Отец во время войны был летчиком-инструктором. Воевал и обучал летать на истребителях. Он обучил летать повторно, после амплантации ног героя СССР Моресьева Алексея Петровича. После окончания средней школы Геннадия Васильевича сразу призвали в ряды советской армии. На службу попал в космические войска «Байконур». Был заправщиком космических кораблей «Горючим». 2 года заполнял баки кораблей по 270 тоннами горючего. После демобилизации приехал в родное Батырево и устроился на работу в сельхозтехнику. Цех по ремонту тракторов марки «Беларусь», слесарем по реставрации деталей. Внедрил несколько рационализаторских предложений по улучшению качества восстанавливаемых деталей. Вскоре его перевели мастером по реставрации деталей, и он заочно поступил и закончил инженерный факультет Чувашского сельхозинститута. После этого его поставили инженером-комплектовщиком по ремонту тракторов МТЗ. Потом более 30 лет работал заведующим ремонтной мастерской. Лично при его участии за 40 лет капитально отремонтировано более 14 тысяч тракторов МТЗ. Обзавелся семьей, с женой Любой из Шамурши. Вырастили и дали высшее образование сыну и дочь. Вся трудовая жизнь связана по ремонту тракторов «Беларусь». Благодаря его стараниям в республике трактора МТЗ долго неисправными не находились. После развала Союза завод МТЗ оказался за границей. Купить запчастей стало очень трудно. Денег не было. Платежная система не работала. Приходилось работать и бартером. Колхозы за ремонт трактора расплачивались зерном. Приходилось его доставить в Чебоксарский элеватор, а оттуда муку вагонами отправлять в Минский завод, оформляя разные таможенные документы. Чебоксарского завода «Электром» возили генераторы для трактора в Минск. Взамен получали запчасти. Завода «Чувашкабель» возили эмаль-провод на Минский завод «Атлант». Оттуда получали холодильники и на заводе обменивали на запчасти. Было трудно, но искали возможности по получению запчастей, чтобы в республике трактора МТЗ могли ремонтироваться и работать. Нашими заводами потом расплачивались мукой, рабочие заводов нас называли кормильцами. Нашу муку им выдавали вместо зарплаты. За 40-летнюю работу в сельхозтехнике Геннадий Васильевич лично 37 раз выезжал в Минский завод. Обзавелся там с друзьями и возил в Чувашию много внефондовых запчастей для трактора МТЗ. При его участии в ремонтной мастерской освоено серийное изготовление посевного агрегата без вспашки почвы марки «Кормилец». Потом колхозы сами начали делать его по нашему образцу. На сегодня Геннадий Васильевич является единственным инженером в республике, непосредственно принимавшим участие в капитальном ремонте более 14 тысяч тракторов в Беларусь. Сегодня на заслуженном отдыхе, проживает с женой, дети работают в разных городах. Супруга работает в саду, выращивает экологически чистую сельхозпродукцию. Общаются с многочисленными друзьями, родными. Их дом всегда рад встрече гостей. Уважаемый Геннадий Васильевич, поздравляем вас с 75-летним юбилеем. Чтобы каждый прожитый день приносил только самое лучшее, самое светлое, а черные полосы проскакивали мимо. Желаем здоровья, спокойствия в доме, огня в сердце и удачно отметить юбилей в кругу близких. Тулӑта ҫутӑла ҫӑлтӑр сӳннӗҫем тарӑн ыйхӑран вӑранать этем. Пӗрешкел эпир шӑпасем расна Турӑ мӗн ҫырни килӗ сан умна. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Шӑп тӑват кӗтес ирӗклӗ тӗнчен, Эсӗ ан аташ тӗрӗс ҫул-йӗртен. Ваттисен пилне шавасра тытсан, Йӑнӑш утӑма тума пар нихҫан. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пурӑнас кун-ҫул килмӗ-и хуччен, Ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахалли ҫитет, Мӗн пуррипелле ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Хисеплӗ Ирина, эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ Шупашкар хулин Альгеш поселокӗнче пурӑнакан аттене, асаттене, кукаҫине, ватӑ асаттене, ватӑ кукаҫине Георгий Васильевич Васильева ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 81 ҫул тутарчӗ. Пирӗн атте Шупашкар районӗнчи Хурӑнлӑх ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1965 ҫулта Муркаш районӗнчи Карманкасси ялӗнчи чипер хӗрпе Валентина Григорьевна Григорьева ҫирӗп ҫемье ҫаврӑннӑ. Пӗтӗм чун ӑшшине парса иккӗшӗ виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те пилӗк ҫул каялла пӗртен-пӗр хӗрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Темле йывӑр пулсан та малах талпӑнаҫҫӗ вӗсем пирӗн, пуҫ усмаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра кӗҫӗн мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн атте нумай ҫул Шупашкарти агрегат заводӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ яланах хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. Юратнӑ атте, асатте, кукаҫи, ватӑ асатте, ватӑ кукаҫи, эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, хисеплетпӗр, саламлатпӑр. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе хыҫа юлсан та эс уншӑн ан кулян, ан пӑшӑрхан. Пул сывлӑхлӑ ялан ҫапла пулсассӑн, укҫаллӑ этемрен те эс пуян. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ ҫемйисемпе, тӑхӑр мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑван аппӑшӗ, хытӑ тӑхлачисем. Чӑваш юрри сӑвви кӗвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнара паян тӑван килте. Юрлар анне, юрлар атте, савнара паян тӑван килте. Ӗнӗ пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет ман чӗреме. Атте, анне, пӗрле пурри, мӗне пултӑр унтан ырри. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илтех сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Килйыш тулли ачи-пӑчи ирччен янра вӑййи кулли. Аньер, анне, килен атте, савнара паян тӑван килте. Аньер, анне, килен атте, савнара паян тӑван килте. Тӗл пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет ман чӗреме. Атте, анне, пӗрле пурри, мӗне пултӑр унтан ырри. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илтех сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Хуран хуппи какай шӳрпи пултӑр ялан сӗтел тулли. Ҫиелен те ӗҫӗличчӗ санара паян тӑван килте. Ҫиелен те ӗҫӗличчӗ санара паян тӑван килте. Тӗл пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет ман чӗреме. Атте, анне, пӗрле пурри, мӗне пултӑр унтан ырри. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илтех сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Чӑваш йӑли ӗҫки-ҫики тулли пичке пуласӑр. Ташлар инке, ташлар пичче, савнар паян тӑван килте. Ташлар инке, ташлар пичче, савнар паян тӑван килте. Тӗл пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет ман чӗреме. Атте, анне, пӗрле пурри, мӗне пултӑр унтан ырри. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илтех сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Тӗл пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет ман чӗреме. Атте, анне, пӗрле пурри, мӗне пултӑр унтан ырри. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илтех сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илтех сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Хӗрлӗ Чутайри Серенкасси ялӗнче пурӑнакан Петр Васильевич Ямброськина юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 65 ҫултарни ятпа саламлатпӑр. Вӑл Шупашкарти ял хуҫалӑх институтне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн инженер-механик пулса районта вӑй хунӑ. Шупашкар районӗн хӗрӗпе Галина Николаевнӑпа мӑшӑрланса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Икӗ хӗрӗ амӑшӗн ҫулӗпе кайрӗҫ, медицинӑра вӑй хураҫҫӗ. Ывӑлӗ ашшӗ ҫулне суйларӗ. Вӑл ял хуҫалӑх университетӗнче вӗренет. Вӑтӑрҫичӗ ҫул килӗштерсе пурӑннӑ хыҫҫӑн шел пулин те мӑшӑрӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Атте пирӗн халӗ тивӗҫлӗ канура. Килте пӗчченех пурӑнать, нумай выльӑх-чӗрлӗх усрать. Ҫӗр ӗҫӗпе вӑй хурса ӗҫлет. Эпир ӑна ӑшшӑн салматпӑр. Чӑваш сурпан пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр, юрататпӑр, санпа савӑнатпӑр. Салампа, ачисем. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн аттен, кукаҫин, асаттен, мӑн асаттен Валентин Николаевич Степановӑн ҫуралнӑ кунӗ. Кӑҫал вӑл 75 ҫултарччӗ. Валентин Николаевич Степанов Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паянхи кун та тӑван ялтах пурӑнать. Вӗсем аннепе Мария Васильевнӑпа иккӗшӗ пилӗк ача ҫуратса туслӑ та лӑпкӑ ҫемьере юратса ҫитӗнтернӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, анне вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн атте тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ, нумай пӗлекен, пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫлама пултаракан ҫын. Вӑл 70 ҫултан иртичченех тӗрлӗ вырӑнта вӑй хунӑ. Пичекесем тӑвакан заводра ӗҫленӗ. киномеханик та пулнӑ. 1970 ҫулсенче ялсене газ илсе килчӗҫ баллонсемпе. Атте пирӗн газовик пулса ӗҫлерӗ. Ялта е колхозра мӗнле специалист ҫитмест, ҫавӑнта атте ӗҫлерӗ. Тракторпа-и, комбайнпа-и е токарь кирлӗ-и, пур ӗҫе те тытса тӑвать. Колхоз председательне илсе ҫӳрекен машин водителӗ те пулса ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне атте мӗн ҫамрӑкран ялта пурӑнакан ҫынсене пулӑшать. Сехет юсаса парать, радио, магнитофон е телевизор та нумай юсаҫҫӗ, мотоцикл, машина е трактор хута ярать. Никама та пулӑшу памасӑр пурӑнса каймасть. Упамса ялӗнче лесничество уҫӑлсан унта вӑл пушар сӳнтерекен машин водителӗ пулса ӗҫлерӗ. Каярах вара Упамсари тулли мар вӑтам шкулта хуралҫӑ тата котельнӑйра оператор пулса тӑрӑшрӗ. Халӗ Валентин Николаевич Степанов тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те ахаль лармасть, хуҫалӑх тытса тӑрать, чӑх-чӗп качака усрать, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Эпир аттепе мухтанатпӑр, ӑна юрататпӑр, нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑл пирӗншӗн килӗшшӗ, пире кӗтсе илет, ӑсатса ярать. Саламлаканӗсем тӑватӑ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, йӑмӑкӗсемпе кӗрӗвӗсем, йышлӑ тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Ан васка ытла тӑванӑм Эпир паян аннене, мамака, кукамая Муркаш районӗнчи Ойкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Галина Николаевна Малиновӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Пирӗн анне 1952 ҫулхи юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Кольцовсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Галина Николаевна коопераци техникумне пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗмӗр тӑршшӗпе Москакасси ялӗнче ларакан столовӑйӑн буфетӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнта хӑйӗн мӑшӑрӗпе Зинион Трофимович Малиновпа паллашнӑ. Вӗсем хушшинче туйӑм ҫуралнӑ, пӗр-пӗринчен текех уйрӑлман. Пилӗк ҫу туслӑ калаҫнӑ хыҫҫӑн 1977 ҫулта нарӑс уйӑхӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем алран ал тытӑнса пурнӑҫ ҫулӗпе утма пуҫланӑранпа кӑҫал 45 ҫул ҫитрӗ. Халӗ Зинион Трофимовичпа Галина Николаевна тивӗҫлӗ канура. Иккӗшӗ те хисеплӗ ӗҫ ветеран ятсене илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Малиновсем пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене пурне те тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ ачисем пурте ҫемье ҫавӑрса ача-пӑчаллӑ пурӑнаҫҫӗ. Пӗрле пухӑнса ашшӗпе амӑшне мӑнуксемпе савӑнтараҫҫӗ. Акӑ паян та ачисемпе мӑнукӗсем Галина Николаевнӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлама килнӗ. Аннене савӑнтарас тесе сӑвӑсемпе юрӑсем вӗреннӗ. Юбилей ячӗпе саламлатпӑр сана, анне. Канлӗ ватлӑх, ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Эсӗ пӗри пире савӑнтарать, малалла пурӑнма вӑй-хал парать. Эсӗ пире вӗрентсе калан сӑмахсене пурнӑҫа хавхалантарса кӗртме тӑрӑшатпӑр. Ырӑ сунса хӗрӳпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, пилӗк мӑнукӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑна ҫилеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Анне Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр Вадим Алексеевич Феофанов 1952 ҫулхи юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче Алексейпа Анна ҫемйинче иккӗмӗш ача пулса ҫут тӗнчене килнӗ. Ачаран Вадим ашшӗпе амӑшне кил хуҫалӑхра пулӑшса тӑнӑ. Халӗ те питӗ ҫӗнӗ тӑрӑшуллӑ. 1969 ҫулта шкул пӗтерсен Улатӑрти чукун ҫул техникумӗнче вӗреннӗ. Каярах тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме салтака кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан икӗ ҫул Хусанта станци дежурнӑйӗнче ӗҫленӗ. 1977 ҫулта Шупашкара таврӑнса Чапаев заводне вырнаҫнӑ. Унта мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Вӑрмар район пикипе Галинӑпа паллашса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем 1978 ҫулхи ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче мӑшӑрланса икӗ хӗр, Татьянӑпа Оксанӑна пурнӑҫ парнеленӗ. Халӗ Сергей, Валерий, Анна мӑнукӗсем савӑнтараҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитсенех аттепе анне Янкӑлч ялне васкаҫҫӗ. Кӗркуннесем ҫитичченех ялта пурӑнаҫҫӗ, хуҫалӑхра пӗрмай ӗҫлеҫҫӗ. Вадим Алексеевич питӗ пулла ҫӳреме юратать. Кашни кунах ҫӳреме хатӗр. Кӑмпа ҫырла пуҫтарма та кӑмӑллать. Ялта кӳршӗ-аршӑпа килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Эпир Феофановсем, Николаевсем, Михайловсем, Сотниковсем, Филимоновсем, мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем, юлташӗсем, Эстонири Владимирпа Мария Михайловсем, кумӑшсем, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсем Вадим Алексеевич Феофанова 70 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Паянхи асамлӑ кун аса илӳ авӑрне те путас килет. Эсӗ пурнӑҫра сахал мар ыррине куртӑн, пурне те яланах пулӑшма тӑрӑшрӑн. Эсӗ чи лайӑх мӑшӑр, юлташ, атте, кукаҫи тӑван. Яланах сывлӑх та телейлӗ пул. Эпир сана юрататпӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫураҫу илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта чӗре, мӑшӑрӑм сана савса. Ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса. Матурланса, ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Эпир юратнӑ аннене, асаннене кукамая. Элӗк районӗнчи Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унта ҫемье ҫаврӑннӑ. Халӗ Шупашкарта хӗрӗ патӗнче пурӑнакан Ольга Спиридоновна Константиновӑна 90 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне вӑрҫӑ ачи. Сахал мар куҫҫуль юхтарма тивнӗ пулсан та пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнман. Мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлсан виҫӗ ачине ура ҫине тӑратма вӑй ҫитернӗ. Аннеҫӗм яланах ӗҫчен пулнипе палӑрнӑ. Ялти хуҫалӑхра мӗн ватӑличчен фермӑра тӑрӑшнӑ. Пур ҫӗрте те килӗшӳллӗ. Йывӑрлӑхра ҫынна пӑрахмасӑр пулӑшса пынӑран ҫӳлти аттемӗр хӑйне вӑрӑм кун-ҫул парнелерӗ пуль тесе шутлать юбилярӑмӑр. Эпир аннепе тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Вӑл пире ачаран ҫын япали ҫӗрте выртсан та ан илер, нихҫан та вӑрласа ятӑра ан яр тесе вӗрентетчӗ. Ӗҫрен хӑрамасӑр тар юхтарса ӗҫлесен йӑлтах хӑвӑрӑн пулать тесе ӑс панӑ те асрах. Аннеҫӗм, эпир сан умра пуҫӑма та ятпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эсӗ пире ачусене, мӑнукусене яланах пулӑшса, кирлӗ сӗнӳсемпе вӑй-хал парса тӑратӑн. Тав сана. Пирӗн анне ырӑ кӑмӑллӑ, ҫемҫе чӗреллӗ ҫын. Чылай хура-шурпа тӗл пулчӗ пулин те кӑмӑл-сипетне упрарӗ. Ҫав кунах мӑнукӗн те ҫуралнӑ кун. Вӑл вӑтӑр ҫул тӑрать. Хаклӑ ҫынсене саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑхпа вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунса юрӑ саламӗпе савӑнтарас тетпӗр. Салампа хӗрӗпе мӑнукӗ, ывӑлӗ ҫемйипе, кӳршӗсем, йӑмӑкӗсем, шӑллӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, кӗрӳшӗпе мӑнукӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Каясчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хаклӑ аттене, асаттене, пиччене, юлташа Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Владимир Павлович Мидякова сумлӑ 80 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1942 ҫулхи юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул пӗтерсен Сӗнтӗрвӑрринчи ял хуҫалӑх училищинче вӗреннӗ. Заря хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Германинче салтакра пулнӑ, ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ. Чантӑрти сад фирмӑн бригадир-механикӗ, аслӑ инженерӗ пулса вӑй хунӑ. Каярах Чебоксарский совхозра аслӑ инженерта, директор ҫумӗнче, директорта тӑрӑшнӑ. Спецстрой трестӑн тӗп инженерӗ пулнӑ. Тӑрӑшуллӑ ҫын 1996 ҫултанпа Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствинче ӗҫленӗ. Кирек ӑҫта тӑрӑшсан та яланах ӗҫе юратса, тулли кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. 1968 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Аттепе анне икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ Владимир Павлович тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармасть, пахчара ырми-канми тӑрӑшать, сывӑ пурнӑҫ йӗрки тытса пырать, чӑх-чӗп тытать, ачисемпе мӑнукӗсен яланах пӗр кӗрекене пуҫтарать. Юратнӑ аттене, асаттене, пиччене, юлташа сумлӑ уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те мал ӗмӗтлӗн, хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Санӑн чун ӑшшипе кӑмӑл пуянлӑхӗ, вашаватлӑхпа ӗҫченлӗх, тараватлӑх, ыр кӑмӑллӑх ан иксӗлччӗр. Сӑн-питре яланах телей кулли ҫуталтӑр, хурлӑх айккинчен ирттӗр. Кун-ҫулу телейлӗ те вӑрӑм пултӑр. Сума суса салмаканӗсем, ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек аттеҫӗм, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк шур тӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ. ҫут тӗнче, ҫур тӗнчене ачусене пилленӗ. Утас тӗнче, атте саркунлӑ ҫут тӗнче, ҫур тӗнчене ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен телейӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Витӗмлӗ сӑмах виҫемӗр пурӑнать. Ырӑ сӑмах ылтӑнран хаклӑ. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастир пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑлармиччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.